and I don't want to be on video. No, czekaj. Nie. Don't provoke him. I want to make you laugh. No jest. Mama daje, amciu, amciu. To co pani? O, jaki jestem zły. Tak. Będzie patrz. This is funny. First time he talks while eating. Yesterday he did talk. No co masz? Dobry jest. Tak się użalasz. O Jezu. Co za powoli daje, czy co? Za powoli mama daje? O Jezu. Jezus Maria, ta mama i ten tata to tacy niedobrzy są. Tak, ja wiem, my jesteśmy niedobrzy, tak. Tak, strasznie niedobre. O baba, bo niedobre może jest. Dobre czy niedobre? Ojej. No, krzywo.